Fai wa fifia le tua e tu fatase o ave so pati le tua ni tai au. Fatalofa ma fafele atu le suafa mau lungo le tato ali faoro so kiriso. Isu sunga le fafengainga ma fartua. Ma tua le fale. Ma no falo. Fatalofa foi lau fai ngā ruenga ngā lua ni tai au. Ia ho ma tia kono mo tu fartua. Fatalofa foi lo tato ainga. Mai lava I maunga te tele se ia pai e maunga iti. Ta mali ma whai launga, whatalo vātu sofa Yesu. Ta alofa lava. A mai o nei tai au. Praise the Lord. Ave sa pati le tua nei tai au. Tana talo mai lo au. Praise the Lord. God is good. God is good. All the time. Ia le tua. Whamartala tu spaia. Fai salama o tā vita wō fia ina o lātou mai mwhamai a tau mātou te o le whale iowa. Manatu fo ilan ne taia, whapenase langona ia oe mau tangata tā puai. O e sau fia o e sau loto I te tā puai le whale o le atua. O ar tātou mta whai oi le ma tātou whaiwa, tātou te awele vi ingo o le atua. Amen. Tātou te whaitau langa ia te ia. Ai se ia fio mai le nganga pai e wha manui e atoe malau whai ngā tāpoi. Praise the Lord. Au lo iai le whale ioma tai au nei, e leo se me tupu whafo sei. Me walewa nei tā pena iai, mai lava I le aso ngā fua sei, o mai le aso le nei, o le aso le nei e te whapitoa ai, te sau le whale ioma, e te tāpuai e te whaitaulanga, e te pati a te ia, e te siva I le atua, say a famine we are mai le tua I lau tāpuenga. Praise the Lord. Ave le sau pati le tua nei tai au. Tatu saungi, a mata tatu sauninga nei tai au. I wha mai lo osi tatu talo. Lo mātou tamai o le langi. E paia lava lo suafa. Oe o le atua e mamalu e mau o lunga e sili ese. O mātou iai la loifo lo fale, mātou te tāpuai ma whaitaulanga. O mōli atu o mātou loto I atu oe, le atua, mātou te leo atu e vatu lo viinga, e mō mōna mātou whatangia le mana lo lava nganga paia. E whai fua le nei ngā luenga, pe au noa ma laua fia pe sosoani, ma whau ma whamanui e le whainga tāpuinga lau whanau. Whamanuia mai oe tamā, Whau mai o ta mā, ia tawhi mai lua nganga paia, I lea vainu foa, ma lea vainu foa. Whamanuia I lau whanau, ma le whainga tāpuinga, ma le whainga taulanga le nei tai au. Whau foi ma whamanuia, I le tim, ma le taitaina le maafutanga, sei oi lana whai wina, ei mese se teima tau te whalongolongo I awa fionga. Whamanuia o ta mā nei tai au. Whamanuia o Yesu, anga lei nei tai au. Via lau fionolo soaf. Amen. Amen. Mai se popo nai vi ai le tua. Ai pe atula ai mai. Why don't we be upstanding? Ai pe alu e fusini tangata se toa lima. Why don't you go and hug 5 people? Fai e sau tala maa nai ai le nei tae au. Ia ona tātou so mai le iluma. Hallelujah. Amen.
usahanya nilona ifama. Alanga mai ameni? Alanga mai ameni? Ay alanga mai nei le parade na jo sound mo ola ko pa u mai na fale. Alanga mai ameni? Hallelujah. Awa le tua le betina. Come on, church, let's sing it together. We know this song. Ia oto fa tua idea tua.
Amuia tātou o iai le whaolatanga. Amuia tātou o iai le ola e whaolatanga. O le tātou whaamoe moe lena. O le tātou whaamoe moe lena. We have a hope. Some people in this world, they've got nothing. But we have a hope in the salvation that Jesus has given to us. Hallelujah. I pray along my amen. To pay
I bet that's what you want to know inside. Sound of the Tapua in there too. Hallelujah. Forget about anything that might be bothering you this morning. To esse sinalo pala bela belo Tapua in the entire. I went to Pole la Ranch for la Kuka in the entire. I went to Pole the Tarumba and the Nina Fiapi. I went to Pole the peace of the name of Yasofo at Tatua. Your Tatua and the entire. That's what you talk about in the tour. Why don't you lift your hands? Why don't you worship? Why don't you lift your voice and worship? See that's why I'm living to an entire. Why don't you close your eyes and meditate on the Lord? More in and perform. That's why that's what you do. Lift your hands and lift your hearts this morning. To what you are to an entire. Yes, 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 yes. Oh,
Oh, yeah.
nganga pa ia nei tai au. Tala atu ai lona whamaoni mo lona lelei. Lona matang o fie. I lo soifua au na ia te ia. Praise the Lord. Ia oe le atua te maa, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. O oe o le atua e fio le langi, ma le lalo langi. O le atua e pa ia, o le atua e mamalu, o le atua e silisi ese. Mātou te ifo, mātou tuli o mātou tuli vai. E tau atu e lau whaiva o malava o lau suafa e pa ia. E mamalu lava o e le atua. E toa tuli tulu vai e ifo atu nuu o lanu ngangana o tupu o le lalolangi e ifo matapua i atu i ate oe. E o lava i a satani e ifo ma toa tuli vai atu i lau o fio a wa o oe o le tupu o le li langi ma le lalolangi. E le ai lava se tasi e tusa ma lau o fio o na oe lava o le atua e pule au i mea o le atua na whaia le langi, o le atua na whaia le lalolangi, o le atua na whaia i mātou o le pale li o au ngā luenga mātou te toi whaafo i atu ai lovi inga o le whamanu ma le whanetanga le nei tai ao i atu mau i atu oe le vi inga tu mau i atu oe le whamanu ma le whanetanga aua e te tau maunga mei ato e le vi inga. Whawhetai o mātou roto le nei tai ao. O no mātou i airo whale tāpuai. Mātou te si atu le vi inga ma le whawhetai la ua fio. Aua e le lava se tasi te tau ai le vi inga. Wana oe lava o le atua e toa tasi. O le atua e ona mea uma. Le atua ta mā i anga le leile nei tai ao. Whawhitai tele nei awanoa. Whawhitai le whaungaina. Ma le walaaunga o e walauina i mātou. Mātou te ngālu lua me au au nai mo lo whina ngalo. Ia vi ia lo suafa e whawawau. Whawhitai tele ta mā i awa fionga. Loa o mai a te mātou i le aso ma le aso. Tai te ina ilo mātou soifua au na i ato e. E te le tulafu e nei mātou o lau whanau. E te lima tai te ina i mātou e ala i lau whaola tanga. Ia vi ia lau suafa e whawawau. Whawhitai ta maile nei tai au. O le vi inga le nā lau whanau. E whio ai oe, pale ai oe. Ma la ai lau a whio le nei tai au. Pe alu le nei tai ao mātou tāpuai ma tau lo suafa e le mawhai o mātou upu matala o na wha matala ina lo lofa ma lo wanga le lei i lau tainga ia te mātou whawhitai ta mā le nei tai ao talo lele ia e whamanuia sio mātou e ka le sia nei i lau au na malwhalitua mnowha whamanui e ulo matawhale taitasi. O a inga taitasi. Whamanui o mana onga taito tasi a lau whanau. Nai a inga o loo tau sa ilia ni whale. Ia e whamanui a mai anga le leile atua. E mese foi o tau mwhai o lato pepa nofo mau. Nofo ele nei atu no. Ele ese me lilo i lau sila whanga tama. Mese foi o e tau sa ilia ni ngā luenga le atua. Oe o le tue te tali whali ali o mātou manaonga. Whawhilo ia me talia manaonga lau whanau. Whaamnia nei ngā luenga le atua. Mawhtanga ta mā, mawhtanga tina. O le au tala vau e mesi o le team ma le ngā luenga whai. Whaamnia tai o team. Ia ngā le leipe i lau whaunga ma lau whatumunga. Au wale au nanga i lau fio. Whaamaulunga i sovi inga ta mā. Anga le leile nei aso le atua staimi o mātou whaalongo i la upu. Talo o mātou loto, talo o mātou whaalongo, mātou te whaalongo ai ma le maneno o mātou toa. Pa ui o lau upu i o titono o mātou loto. I tupu mai ma ola ma fua, ma ulunga i sovi inga tanga.
Se man fale tono lau whanau nei tai au. Whamangalo whamai man tau le mana o lo lau toto Yesu. Fo i atu le vinga i lau fio nei maso uma lava i o le whavau lava. Amene. Te tu vatase o au sau pati le tua nei tai au. Fatalo faselima o so. Tato lala mai le whaftai. Toi fatalo ma whawhili atu le nei tai au i le suafa mau lungo le tato li whaolo suki wiso. Susunga le whawhengainga ma whatua. Mese foi lo tato ainga. Whaftai nei tai au. Whaina tuolo maurta maro lawa. O su mai tato te. Ta puai ma tato whaitau langa whatasi le tua. Mo le foi le nganga whaftai le au na le tua mo le avanoa. Nei tai au. Whaftai pasta. Mo le avanoa whatanga ia tua pula. Ia. Whaftai loto i le tua ona o se avanoa. Whai ona. Amartalia i la o nanga i le tua. Ia vi ia le li. Au te ilo nei tai au. Ia. A tato o le upo le tua. Tala lau whalongo ia tala o loto e sau ni whalongolongo lupo le tua. E se lo ola whanei whilaunga. O to ina. E o te fia whailoa tato whilaunga o le sunga le. E wa o ia sio manu. O ia o le ala wa me lupo le tua. Tu na tu pese whawhiloa i whilaunga ia ona. Walau le whailaunga. The highest mountain I will swim, the ocean blue I will soar like an eagle high. All I want is to be with Tau sumai ai, o le avanoa nei tu nā tu suma le whailaunga. Mo le upo le atua nei tai au. the highest mountain. I will swim the ocean blue. I will soar like an eagle high. All I want is to be with you. Ieleli. Whaftai wa tato au lia mai whoni le yaso whapopoi. So I fua le ola pio tato ngā lue ai. Ia o te whatalo whātu alo ia nei tūlai. Sunga le whawhengainga ma le wharitua. E mai se foi le whaiwhiau ia Daniel. Ia e mai se foi o te maali im whailaunga. Tupuranga tala vose i o lawa I whanauiti. Whatalo whātu le suafo Jesu. Tato o li mo le tato whaola. Ia ua tato au lia mane yaso. E fōu hoi loto tilo mai loto tu atu I lunga I. Ia whapena ho ia ulo wawa ia tu ia o tau. E fōu hoi lo wa ia tu I. Stemi mua nei wo tu la e o luma e. Si o tau luma e. Tu sai mare a fio ngā le li. Ia o te le ia rusa o tu spa ia. E le foi sa wa onga. Ai Paul me o te whalang lango te anga pa i o le. So ni mai a te au. Nei tu waso. Ia nei tele sau whamatalanga ai. I le ua e fie a te au a le tato te le i ori. A fio ngā le tua peo na wala wina ia. Whaftai tele mo nei awa noa. O tu ina mai mo au. Ai o te wala ulia le sunga ia timo whamana mo. Pe mwhaina mai se me tu ale me re ranga.
e whaale masani au le whaaloa ma o whaamon Kai ala so. Ya, oleh tatou olo tatou launga pe ona tō whia iau nei tu aso. E le umisa o launga na ona o whono whape i le lotu le tatou iai le lotu pālangi tae au. Na luai la ona o whaale le tele le vai o te leilola pe Pen fai tau mai o tolu tātou tusi. Ki o kou whika e a opa pe pūpua e whika o vele. A rea e tau atu sao. Ua le leire, mai fo le ia alanga e whaisi. Le pongi sao le. Pe ila le au e le o vai. Me lana e whaataro sanga atuai. I tuaku tako launga ke uo. Ia o le kenese mta o pue los fulu iwa. E fulu lima se ia whaangata marwhai o pue los fulu fitu. O le tusi maasani i te maasani e fo. Tonu o mauaisea o onga mo tātou. Kenese mta o pue los fulu iwa. Fulu lima se i whaangata marwhai o pua rua sulu fitu. E whaarongkolo o umarpa o sua suenga i a whaikau loka ako. E le ia whaimu kari e wa. Ke ua i ka mai a o le ia. Ia, a matalon tato whaitau whaatasi ai i ia. Ona whai mai le o la... O le los fulu iwa. Whai pas fulu lima. Ia ona whai mai le o la pana ia iako. O le ama ia i ia. Sela. Por el...
sang fi. Ieri ia fai atu whaale. Ia o le tala na o le tatou launga. Le tala ia pasela ma le au nanga ia kopo. Ai o le malanga lea a ia kopo na whatonu ai o na mātua e. E alu e sua sana vai oi. E tuangane o lontina. Ngā alu ai lo leo o ia kopo. O le alunga la lea ia kopo. Ngā lakulo leo o whapongi. Ngā moe e lo leo ia kopo le ala. No folo leo ia kopo ma ifo le maa. Pui lalo. Ai alunga ai. O i la le ngā miki e lo ia kopo. Ai vai e la pe fai. E kui lalo. Ai au le u le langi. A la e whio a ia angeru e a ea e mai foifo. Wa o inga i loa e a kopo le kua. Nga whilo e ia kopo ma le tua i melea. O nga keia e lo leo ia kopo wa. O na whaapele o ana tala wa mai le maa wa kuua le menga moe ai. Ngo wholoma whaau o suau. Whaapeo nga opu o inga ma whilo e ma le kua. O le whai kukoalinge o le langi, o le whale o le kua. O nga ngā whai leo ia kopo pa whapea kui. Whai mai leo le kua ia kopo. O ke whai o e mangu kele. E kupu lau whangau. E pei o le fuefo le le koa kele. O ke whaka ape peinga e le ku sae ma sifo. Bai ku umo le laro langi. O i la le ngai loa ia kopo. Le kua. Pei a hoi ai ngā ua kaungura ia kopo i oi. Le kua nganga longki ngā. O i la le ngā au ngai loa ia kopo. Ka o ia kopo pe o nga e whai ka winga le kusi. Ka o nga mga o ia la sela. Piku kau sanga o nga e whai ka le kusi nga whai mai e peia sing ka bai kaimi. I le mga o kelo ia kopo ia la sela. O nga o la sela e au le lei. A e o le kaimi ngoa mai ai. E su e kunga. E leo la sela o lea. O le mea leo ki fia kala ngoa ia ki ori. Nga manguia ia kopo i. O ngolong wha maongu. Ai whai kau iai. E lei kau e la panga ia kopo. Sai nginga whapea e mua aku le ulu makua. Nga pau ala kalanga whai iai au ongai kau sanga e fiku. Au le ngau le sa ia kopo. Nga ngau ia lea. E peia singa kain pupu. Nga au ngai. Ia kopo o ngau lea. Oi o ngau la sela. E kau whaim whamanga kumana ngau meu maa kua ho. A se sea kua lea ngai kei loo la sela. O le mea ka koe whapenga mwhai. A umako kati e mai a... Pai ngō whiere o ka konga ruenga a. Ai au wā kuloa wha umai. E wā velongo o laku lalo. Ai kei loa. O nganga au au ngale au nganga lale. E le ia si wha upung whapenga. Ai ngā langa manguia. O ngā lue man wha maomi. E le ia se kala whapenga koe whi ngau aku iai. Whapea a mea. Wā mea ngā kako he whai ngei. E ngā ke soi mea, e sao, wad mea ngā kako. Wad mea ngā kako e whai, e whaku whemai. E le esi kako me whapenga ngā whai. E le esi kako whai unga whapenga ngā whai. Wad mea ngā le kupu ia kako, a whai a koe whemai. E le esi kako me whapenga, e le mea o le haa lea, e kere i whai mai alau sunga, a mea whapem. Le ai. O le mea ngā mangui ai, ia kopo. O ngai sa le finga. Ai manga ku le mere anga renga whai e.
e lapang. Fiku kausanga leo skai pupu. E umi kai. Ka fefe la anga ko inga ya ka ko. Fa fe kai le ko. Ko faolo inga ngai ko inga. Wai moia. Awa fo ya fai se me fa pe ka ko ya so ka. Wo ia fa ka wi fa kupu ngai. Fa au ka ko wa ia nga soi fuam ka ko wola sa mo. Nga ka ko o mai. Ka pau al me wo nga ka mino milo ai me le anga fa. Ele ko sao se me fa mo ia a ka ko umang ka ko mai. Nga pau al me ka mino no ma fo fo. O se me ka ia me le o fa la panga ya o. Ah. Fiku kau sanga nga pau e sa ole pese ngai kingi fo ia. A o kama fo i la ko. Kau fa se ia ma ko. Se ilonga o le ku i ma wha pūro. Ea, ngā lawa ki a kāka mai ale mea konguanga. O le mea ki mawhawhau iai. E le koe saolo mawhawhau se mea. Ngā pau ale mea ki mawhawhau iai. Belen kāka uola mai Samoa. O le kau i o le mea lea. Pai se mea kau i o le mea lea. O le whaavanga. E ke iau whapea. E pe alo wa fisko ingo la panga su ka pe alo wa fingra ma ko la wa ku la wa ku le va mo la wa o le menga e o e ka ko me la go fa o le fa maongi ngai ngu ya ngai ngu ya ko ai ke lo fa ma ya ko ya ko ya o ia la panga ia Iakopo. Iakopo. O ke le mga o koe alu e se maa. Wa mahuia la wa hinga kalu oi. Ai whai mai a Iakopo. E sa oi. Ngā o sau nginga i ka mai mea sa ia oi. A leo o wai o ke leo me. O wha manguia le kua ia oi. O ngā wau. O manguia le kua i. O wha manguia se me o e ia ia. O manguia se me o e o ngā oi. O al fin ngaro ngā lea kua whai mai ia lapang. Ka ko ngofu. Leanga o wha manguia lea kua e kia o ngā oi. Ai whai mai whai mai a Iakopo. Ua o whaila o ainga. Ke mga o mia se me kau siela o ainga. E fia whai fauso o ainga whai sang. Whai mai lo Iakopo o ia lapang. Ia whai lukong. Whai lolo vai a kunga ia lapang. O aku manguia ia Iakopo. Pau pea ngo whai aku. O le au nganga Iakopo. Manguia ai. Whai aku nga ia lapang. Wo manguia ia Iakopo. Wo aku ha. E laku Iakopo li sia so e whikau ima. Ma lapang hau sau. Wo e se pulo o le pulo se. O se uso wa sa ka o le uso. Ia wa al kuanga o le af. Kuanga long kinga. A wa sui le vai. Sau loa Iakopo whai aku iong ko olua. Wa sui wa ai aluka maa. Ai wa whase fulunga o le ngia o le luka maa. Whase fulunga o le ngia o le luka maa i lo kongi. Pai mai o mangu ila e mai maa. Ai a whanga wa e whai mai le hei o mangu kusi kusi. E si o mai ai a whape. Ai kei loa. E ala o koe ingu Iakopo i longo o langa. E longo o soi fuanga o Iakopo au i longa a inga i aluisi. O le mele nga whao ai le kofi o longa uso. O e sau. Langa fo i olo si sio. O le mele nga whao ai. Ai fo i ai. E lua kama ai fo mai mga vaikasi. Whai lai oi,
Ka ua ia soi fua mola mai Samoa. E ma whaina e whakao se mei so mo i anglo whangau mai. Ha? E ma whaina e whakao. Ai o ngole o langa o Iakopo. O longa o langa le. E foi ele foi ele. E kingo ia e sau ai leo ia Iakopo. E o ai loka maanga o fuma o ori. E ala o koe vai ai. Ai whawhikai. Nga whekau i ma lea kua au le ala. E sau ala i uo e whawhikau. A lenga whailoa i ma lea kua. Umang whailao singa whenga inga ma lea kua. Ai koe foi mai. O lo muu rea. Pe kedi renga he. O le mea ngā oi. O oi e o ngā mea. O le mea la ngā mafua. Ngā whiu wā ia la pangai. E whaiang whainga ia Iakopo. Au ngā marwha mahongi. Au ngā marwha mahongi. O a kau. Te meo e au ngai. Oi o kau ka ia se meo e au ngai. Wha mahongi ai. E ei lau kaimi. E ei foi lau kai au. Ma vai aku ia sa foi oi. Ai wha maongi me alis. E ki kūlai mai. E wha maongi foi ngā kangai au. Ai e le wha maongi. Ia e pe iau iako. E pelo foi ngā kai au. E ole foi ua ka ngaka. Ai wha maongi me ane. Wa waku iau. Ia, ia o whakwere umi ka kora. Ai, ole manga onga. Nga manga o mia, nga ma whaamanguia ia Iakopo. Onga lokwam. Au onga ma whaamau. Mai kala Iakopo i onko o lua. Ia lea manasela. Au onga loka ma. I lo ma losi Iako. Ale me reo o whase fulunga i ore ngia. Nga kako i loa i la i erea. O lau o onga. Ia o kere whai ako. Ko fu umaka ko male au onga. Ko fu umaka ko. O oe le au onga o for ngaka au onga. O kere whai ako fo yaki. O pe whambo o fo. Pau le mea. O so songi me ore kuspa i e kako. Kako ke au onga. O le ale me kako ke whai. Kako wharango lango leli. O ia e so ngi mai kako vai mai. A kako wawa e ke me peonga kako wawa e ka. Whai mai e su ea. O kou whai asa fuluai. A mai malemi. Aea. A o kou folo a ko o a whapiri ngā mua e folo a ko ka mela. O kou whapai whafo leipu. A ko kongo leipu. Ngā o me lea ngā mea ia. E whapenga whore kunga mau. O kou wale kunga mau o whasinga mai whafu. A ko kongo. Ngā ponga aivi a kanga ka oki ia. E mai i seia. E pūpūru moenga. E rem whaunga e wharalo ai. E lau i kiki whore i afu. E rem whaunga e pūpūru ai. O le whaakusa ngā rea kua. I le larorangi, ke rem whaunga e lafi ai. O e whaaloko fwoi whamai e Iakopo. Ngā miki, ai whamai lea kua. O le au kei loa ku mea a la panga ngai whai ake oi. O le me fwoi renga fua i mea uma mea kere. Whai mai loa e malea kua e Iakopo. O le kua pe ke di lengu lua whio, lengu lua whio ai. Le ua whai aku ngai ake oi. Fo i loa i lo ai. Fo i loa i mea ngai sawa. Ngā e kei loa ngal ka, e re umi le kala pe o whai aku, umi kere. A e loa i mea ngai sui e le ingo Iakopo. O lango le wingo le ingo Iakopo. O le sisio. A le alunga le ngo fo i ese. La e fefe ia e saulonga usu. E u wha maua sui e le kua le loko esa. Ngā pi i e mare angiru. O i ki a aohe me o le asime. O i ngā langa sui e lo le angiru le whai ngoi a isa la e. Ai awa ese Iakopo mai. Langa o le Iakopo o le ngoi sisio.
O leo langa le kau ke ia ngai. O le kua. E le mwhainga li liu. O le whama aongi o le kua. E le mwhainga sui e sesi. E alofa le kua ia oe mau. Le anga o le pale ali o anga me whai. A longa whama aongi. E le mwhainga solia e langa upu. O le ale me ufai mai kuspa ia e o iai. O le mea ngā e o iai kako. E le mwhainga sui e sesi. Whai mai a Yesu. Whai mai Yesu. E le iwa manga omi, e le iwa la uinga o koua. O a unga o wala uinga o kou whafkai le kua. Wa iai konga le whaolokanga. O wala uinga o e maa ue le kua. O ai ka ua ngā. O wala uinga ka ue le kua. Ka wha maongi le kua. O leo langan ngi kau kei ai. O leo o kako ola ngi lea lofa ku ngole ri. O le mea fwoi ngā ke o soi fafu. O e sau kakong. O soi fafu. Sau kakong. Kai muwai lunga, kai muwai lalo. E leo whapeo whaku o ko kako uma. I ke vo e whapea lala. Le kako uma. E wai o au. Ua levanga o ngofo. E anga poa. O ke le mga o ke la unga i merea. Moia. No mga o sui la unga. O whiu e kama whai. E aonge ia. O kama whai sui. Su e kusu e. E mai a o ke la unga i merea. Te unga ko whawhea o whai aku. E le whawhea ngā oe mau fo. Ka ko uma ka ka o ngā eri. O whesili. O a mai lau o unga. O ka ko uma ka ka o ngā pea ngā whai aku le kua. E wha maungi. A e wa ai e kusia i evangelia e wha. E sea le Yesu le ka la e evangelia ko wha. No le Yesu e lofa, a pōri si ku, li liu mani si ku. Le whungara unga le whaiwhi au whangal ko whiha a. A le Yesu le whailo mai le kusia wharinga. E se la. O whōlinga ngā le Yesu le kau whakaringa iai. Mai o ngā whonga e pei o le pelu. O uma le Yesu ngā le kako whakako iai. O le keimingi. O le kako whakari le whio mai o Yesu. O Yesu la ngā le kako whakare re mōri mo whamai o le leonga o le iku aingo yuka. O i o le whamasingo a mea kongu, le mo whainga ko alo e se. Pe i anga o whai aku, o kākou, o le akua, e wha maongi. Pe i loa e tangi le whako o le akua, pe a vai aku a kākou. A o longa wha maongi, e le suielanga opu. O le ala me o whai mai le akua i a kākou, ku sia kuspa ia e o i a kākou. O le mea ngā ke iei. O lo kako ka alongi le alofa kungo le. Aua ngai ngalo ia ke oi. E eri kei me ka pungi le alofa kungo le ri. O lo e anga ia kufori kunga mau. E eri kei me wala au ingai oi. Wala au ingai ia. O lo bodi mau ele eise me kwa mwhai kalakur kunga mau. O le kei mini ngei. Mo oi mau. Mau le awango kako ke. Pa mei al aposkolo paulu. A e ola, ola moreri. A e oki, oki moreri. Pe ola, pe oki kako. O ka ngaka au le ali kako. Whaftaita maa nei e stula mato. Whafori vi inga mal whaftai lau fio. Tai lau nganga pa ia so soni mai. Whamangalo lau o pauna. Le isi upo tau tala le tu samalo whingalo. E anga le mai le mātou tama. Ale vi inga, whamanu ma le whaftai ma le whanetanga. Foi atu pēi lau fio, o no lo suafa, o ole mwala o tuai. Amen. Amen. Tui nātu le. Can you say amen? Can you say amen?
fiu ka ko ia la iki ka mo fai la unga fa kawa me ai o mai loko i nga makukua e wa vi ele lilo na upu neta ya o le fa maoni e manga mi nga ka fa maoni ko ngloku e manga mi lo fa maoni mo mo le atua ai ke le fa maoni ko i me ko ngloku ke loko ngaka e fa maoni la ko kulanga makiu ke ko ngloku ai ele fa maoni mo mo le atua se lo man me ka ko. We need faithful people in the church. And too many times we're faithful in the ministry and not firstly faithful in God. Mga fa mga kuele. To ina. Ole lofa tu no lo temina lo ye tato. We're in a time of the grace of God. And God is calling his church to be faithful again. A faithful church. Or ko kero ngaka. Eu fo ya o ye iske. If I go fing kako e ma kako fie le atua, yes, hallelujah, vi le lia o loi ke mi fanga ka ma ke mi puponga ki fio ko isu. Le ko fa maung. Ai peuna ta u le ta mama tua. O lata le fio mai le. E ai le ke mi mai le loftu no le atua. E le fio mai Yesu. Mo ka ko lo fa maung I pe ka ko I le li. Ma ngai le la ko le abonga ka ko ekalesia le wa luatu le upo le atu. What is your response? The word of God has been shared with you, being a faithful servant. E ka ko fa maongi pe o Jakopo. This morning is a good time for us to respond. Tato tutu laima la usut pesele team. This is a good time for you to review yourself. Think about your own spiritual walk, your own journey. And if you feel you need prayer, if you have a desire or a need in your heart and you want to give it to God, if you feel this is a time for you to review your faithfulness to God, why don't you come on forward? Would love to pray for you. Team, let's sing a song. Lo ava no ne a fai Yesu mana onga. Sumai. Lo Yesu nga fa fengenga. Salu atu mo. Eleni. Let's sing a song, team. Take me, you'll find my time. Come on, don't be shy. Let's respond to the word of God. Hallelujah. God is looking for faithful servants, people who will worship Him till the day He comes. Hallelujah. God is looking for faithful servants, faithful families. Fathers, why don't you come and stand on behalf of your family? Mothers, why don't you come and stand on behalf of your children? Young people, come and stand on behalf of your parents. God is looking for faithful people who will stand and remain to the end. Hallelujah. Faithfulness matters.
Why don't you come? Why don't we stand together as a church? Fathers, mothers, tamati na, young people, youth, kids. Why don't you come and find someone here in the front? We're just going to pray and stand together as a church, as a family of God, as faithful people who will remain to the end. Come on, Sumai Nuene, find someone. We're going to pray and we're going to sing the song again. And I just want you to pray. Pray for your family. Pray for this church. Pray for the people who are standing here, that when Jesus comes back to take his church, he will find us being faithful, faithful to the end. Let's sing that song again. Church, worship team, sing that song again. Go on and pray. Pray for the person in front of you. Pray for the person next to you. Time.
You might have taken only a couple of steps to get to the front here. But what is important is that God can see your heart. Don't allow the challenges of this world compromise your righteousness, your truthfulness in your walk with God. Awange e whatangaina se lui tau I lau savalinga e sui e lau whamaoni le tua. Whamalo te lia le fionga le tua I le nei tau o rea tātou te talo. Awa le tamai whaftai atu e whetalai au mātou whalong. Whaftai le whangaina o lau au auna si mātou tamai ma mori mai lau whina ngalo. Whasino whapitoa mo I mātou lau e kālesia le nei tau. Whaftai we whetalai le tua e whailoa. Pore a lava vaenga o le nei soifuanga. E lui tau ina le mātou savalinga o le mātou whamaoni a te oe au lava nei suia. O le ala lea e manuia me uma mātou te mau. Ua oe o le tu o manuia. Tulai lau whanau I le nei tai au. Tofu sia I mātou mamana onga taitats. Each and every one of us that are standing up this morning, we all have our needs. We all have things in our families, in our lives that need to be perfected with your salvation and the power of your glory. Father, we ask you to bless them. Talo le tu alani tai. Faman mole fa feloa I so semana onga I tonu lo man. Famanuia. Fa tulai. Fa atoa. Fa malosi. Fa malolo. Le ase vaenga le tua. Lo mātou mana o mia I le ato tua alani tai. Mātou suru fai mai a te oe mātou mautino e te le tali tuali mai ina lau whanau. Whaftai we te lia mai mātou le nei tai. Whaftai we sila we whafonga we whawheloai we whamanuia. Fo I leo revi inga I a te oe o mātou te talo le nei tai. E la atu le suafa pele to tasi. Le la mātou sauni te lia le nei tai o suafa Yesu ro mātou li. Ma lo mātou whaola and all of God's people say, Amen and amen. Praise the Lord. Tātou rala mai lalo whaftai. Paman mole pe ai se sila tula I nei tai ao e le talia Yesu e ve mali I mfaola. It's our duty as members of God's kingdom to welcome you into His glory and His salvation. A whaina e tula I nei tai ao e te le talia Yesu e ve mali I mfaola. I invite you to come forward. You can have all the riches of the world here. I don't want to put you on the spot, but it's got to be done.
lo sila ma whaafonga le tua. A pasi i ngolo ao ni tai ao. Kusa hoi peke le sau lunga e fia whai sau whitwhile. Ia le ringi. Ao alu le upo le tua ni tai ao. Whaftai le. Tatu tamaa ngolo upo le tua. Sawa whaakolokolo mea ko inga pe alaka. Malia le lotu le fionga le tua. Ma lo atu tatu tamaa se man fionga le tua. Aolo lupo le tua ni tai ao, o mana tu natu. Ile, teimi si e o tatu lima i le tua. This is what happens for me. It's a collaborative effort on the nervous system al tangata. Nga lue ai si i runga lo lima, ai whiri lo loto. Nga lue whakasilwa nga lo tino. Nga whiri leo lo loto. Pesa si e o lima i le tua. E kolu me mwhainga si e lima tangata mo surrender. Ronga lua o le anganga whaaftai. Ma le tolu. Ko umaka ko i le tua. Ae, e ngā lue nervous system ka ko kingo e si ngā whili leo lo loto. Rā halua i lunga lo lima, ai whamai leo nervous system, ngā ki ngā lo kuri lenga la vela kapi. Nga koe saule i lunga lo lima, ai draw lo mawhau lo kuri la ki ngā, po se vaenga o lo tino la ngase ngase. Ngā le mawhai e lea ngā si i o lima vi i le tua. Whape ngā uma fo i le tūwha le nganga. Lau ma ngai lau vi inga ni tai au, lai fia si au ao i le tua. Ai draw o ele ki apolo i lau me se, po le asinga mea nga whale tunu i ka kol ngiwa yato. Nga ma whale ilu whina ngalo malu loto. Ke ia le wo feel guilty. O le se si ai o ao le tua, whili leo loto. Hu e mai la si au li mai le ngos se. Ala sau ninga le la tatu sau ni, whamana tu ni tai au. Na whamai na mai me oma. And what really blessed me this morning, o savali mai luma i o kawa aku, sauan matua e o whana witi. A se si i uma lima ma whaaftai, kei mingi whai le alta call ma warau. Au tātou mai tātou tangi atu le tua. E ma whai e lau loto na overcome se malua i lau tino. Ma le whiwhilinga, le nervous system a lau tino. E overcome mai lau whiwhilinga. Despite the pain, e uinga ki ngā se wanga lau tino. Si pēr! Aisa. Langa te tau wa tātou whane ne e le tu. E uinga e se senga u se senga ngafi, si pēr, aisa, langa o le tua whamangalo. E le se si kau ke suru e ngā le tua e whamangalo e whamangalo. Le aska kau se, si pēr, ati ngā, whamari whaila unga, se se aku siskanga eke oe. Su e aku skamo Iakopo o le lea, o le Rasela o lea, si pēr. Pore ar fai whakaka ia, si pēr. Whili lo loto. Despite the challenges, si pēr o lima vi le tua. So next time, e mo so avango ke vi le tua. O ke whalongolongo tinga, amen? O ke ngo wha oe whai lau whamasingonga. Me fule judge and jury whai a oe whiwhiringa mai loa. E le sanga si o lima pē. Ke ala oe kilo fo, e le skanga pē o kilo mea ke o le ai. Pore alava pega oe pe ko si I pe olima. E maulunga, and tell you what, o le kai me masangi e lunga olima. Ke whalongo ako liu swavai me umaisia. It's a power of the salvation. O le mana o le maniu lea. E whamalolo, e whamangalo. In all its fullness. Galawina le tato o whengaruanga ni tai au, sumai. Tato ngā lue whatas. From your burden of sin, there's power in the blood, power in the blood. Will you worry, there's wonderful power in the blood.
Whakera reto na nei tai. Whatino leo, te whatusa leo lo tino, utino moi. Whaalawa o lau whio, mātou mālolo hai. E nā fui lei pua le whenga whau I lo toto. Awan mo le whapa ia, mātou sauni te lima na nganga whaftai. O le vi ingai fo I ate oi, le te ao lo Yesu. Amen. O mo le whaia Yesu le whaftai, ui tango la reto. Ui tofi tofi. O lana whitalenga, I tō whaia ma whamantunga I ate ao. A pena fui le ipu le whengenga fōu luna tō tofa mai. O te tō ea whio mai. Ke loa. Saw the news last week, some of the countries in Europe have started implanting me o lako lima. Me whai e ka kai lungo o whai pisingisi e whai ngofia e ngai laku. Koe laku e le bank e kala sau kupe ke le koe alumu sau kāri ngā laku ako o lo lima, la wai e le chipi kong o lo lima. Whai ka kai lungo o pisingisi au o levanga. Prophesy me ia e lau kerisiano. Don't be fooled, don't ever do that. Nanga so me ngā ma le maka o le bisi lo mua uru. E le mwhainga maka o se isia mea maka o le whao le tanga re tua. Ma le suafo Yesu e te manu malo ai. O le ki tātou te oa I le ola e whau e le whai se lalolangi ma se maka. No, whai e le tua. Le whao le tanga o uma o na tāpena mo tātou. Tātou sauni ni tai ao tātou te lia whatasi whamilmole a moa. Tā ofisi tātou te lia whatasi. Au tufa ina atu le whatuso le tino. Ma le toto kireso. O whengaruanga ni tai ao vi ialiri. Manuia le tui tau sunga le swa Yesu. Amen.
whaonga po e manatua seisi ni tai au whamamole. Na tua sunga tanga loa ma whatua na I manu whaalo. I se latu wala ulia ni tai au se tasi usauninga. Ia ili whaonga le tua. Praise the Lord. Man tua sunga ya maulu ma no whaalo. Tasi o whanau i Australia ua. Meliu ia ili anganga whamaiso le tua. Pola lava so manaonga ni te ao tatu tuu I le tua. Hai ua suia lo whamaoni. Whamaoni leo Iakopo nā laina whau ulu whina ngalo le tua. Ma wala wina o le taitai o lona nuu. Whai ngoa ia Israelu le nuu o le tua. O le te leo le whawhita au li isi taimi. O le te leo le challenge ya te oi. O le te le ngā o le blessing o roanga I mai ate oi. Le usta I lea o tāwita pe ona tātou whalongo ai le sauninga whapalangi le tai au. Ngā rai ngā talia ia se vaenga whatauwa. Ai whatoha u maonga whau ai vea matupu. Ngā seisi o tātou e le talia o langa o maua lunga lona warauinga. Au le maua lalo ngā luenga na ia whaia. O atu lava ia kuriata. Le maua lunga o le sau ai ma le whawhitauri, ai tu atu. Ai umaloa sao whai lunga le no whari I pe ona warau ina ai mo le nuu o le tua. Ma o lunga le warau o le tua ia te oe so se vaenga o wala suia lo whamaoni o no se mea lui tau ina I lau sawaringa. O e whafonga o tātou whanongolongo, whamomua lau whamaoni I le tua. So ai ma lau whamaongi kongo le kālesia ma lau ainga, e ua le whamomua le kālesia. Ai muri le tua, a mua le tua, e sa o mame o mai lalo mai. E ka ko fa mo se si mea, I kai mi ka se se ai, offside tātou sawalinga ma le tua malona whingalo. A tātou saune te lia nei tai au, a uma te usu mai le chorus, tātou le hao, a watu leo sau whawhtai le tua. La tātou te lia le swafo le tua le tamā, le tua lalo le tua la ngang pa ia, tātou te lia. To the highest mountain, and it flows to the lowest valley. Oh, the blood that gives me strength from day to day, it will never, never, it will never, never, will never, it will never, never lose its power. Father, we thank you this morning. Thank you for the
e whaafonga ni tai ao tau ta ua nisi o mātou mana o ngā tamai. Lo nganga whamaise la o auna, ulu mano whaalo tamai si o la toainga. Ano se tasi u whana uto sea. Pena fo na mātou te talo mo lau whaunga ia tang lo mana I mano whaalo ni tai ao. Hallelujah. Talo le tua whaman mole whaapa ia, whaai I mas whaai lau whanau le ni tai ao. Pāptai ngā ruenga mala tupe mātou maua wā. Ele ngā te le tau singa o mātou a inga, o le mātou a unanga I lau fiu. Bless your people this morning. Whamanu I lau whanau o nolo swafa Isu. Amen. Amen. Tātou lala mai lalo whaftai. Tēnā tui, ngā rau ino mai o tātou ipuma. Shulai mtaulanga. Tātou le tātou team. More whamai ino o tātou soninga. Nei tai au.
o se vai para o que to ina ba ka ba le ki te le o ko sa ai lo ma ngai o ke le ko ro si vai le tu ni tai o sai sa fu ma jol datu e ka le sia le ka ko sa uninga fiafi. And we've got some families and our friends that are here. It's great to have you in the house of God. E lua sauninga le tai au, o la fore iwa sauninga fa palangi, a fore sutasi tau sauninga fa Samoa, pela o ngai, o la fiafia lo sa, o le fellowship time ngā tātou, ngā ngeila le lima, sharp, le fono o le poa, fa, kumainu ma le fa sharp, tasia le kula, o le fongo o le poa, e open le tātou e ka le sia, e tala noa ingi si o vaenga e pupua. E nganga o malawa o le whangonga. So oloa saungi mai sau. O wangi wha heavy se mea. O le maa ngai ai al kōpai le ngai kua le morning tea ngir kai au. O il kākaka whai al kōpai. Wha kai PJ, wha lawe a Petra whainga o le kōpai. O ngā ngai e lai kākou, so le mea ke maua mai. A sau fo o leise mea, don't worry. Kako mai kako fifi fatasi. Talo le ono, ki lor kako screen ko kako makamaka kalonga konga ma. Ngā ngai,